kum 1989 kum in na, Evangelist Haolet na, crusade lamkai in ahung pang in, hiche kum chun Christmas jouvin, crusade abol in, eikouvin, na pengthah tah tam tin, kei chu adai toh ka kom a. Kanu sunga kapen chu la, kapengthah tah chu kati la. Hilou te chu, tahsa pen hi bou chu. Lhagao a kadoh hi chu ata. Ele, lhagao a tin kei adang ima kadei hi e kati le. Ve ta, nakum atam jo che ta dinga, pengthah lou a lom ham. Hung tang, hung tang ati. Ahile, kagel gel le, dih kahin sah tah chu na, kache le. Tahi ken taona phatah cha kaman peh ding. Ken kaman jou jou le, nang nadin doh a chonsetna phon ding. Adih. Ahile, aman taona phatah cha aman peh a. Hiche kasopipa hi nalungset da, napanpi da a, pang dingin, hinkho thah bel kidang, kachoi hi kaseipeh ding ti, tu taona, ken kaman jou teng le nang, nakigo tang. Nachonset het jouse naphon ding chu. Ahile, kei jong ama hung hai hai a. He salpa, he salpa. Kasei chu. Nang nadin doh ding tahi. Nachonset jouse nahet chan naphon ding. Ahile, atahbeh chu ahin chai chai a. Kadin doh a. Taona chu kachonset chu kaphon chu. Kaphon le, kahet lou tampi tah a um in tin. Ahi chu hung kilang, hung kilang jeng ve ta. Khat kasei le aban hung kit, khat kasei le hung kit, kaseisa ho chu che thu thu tin na. Seilou lai ho chu, ken kasuhmil kahet lou tamtah jong. Cha chu, boncha hung kitol e, sot tah kasei chu. Mi gancha katha, mi kavoh. Ahile, mi kachom kiti ho na. Boncha, hung tai, hung tai, hung tai e. Jo, jo, na kachai ding kona, la, chonse kahi Pakai nei ngaidam in, ti la chu, kalungsunga hung kilang doh ta chu. Hiche, chonse kahi Pakai, nei ngaidam in, na gamtheng a din melma dou tange. Gamthip a sot tah kavamang nung hin, na o kajan tun kahung nai tai. Tuhin Pakai, nangin nei sil theng in, na gamtheng a din melma dou tange, kati na. Cha chu. Kakipah dan dan chu, van gam a, Pakai jin lhatdamna kot eihon chu, kei jong eichan ahitan, kakipah behseh jeng ahitai, kati, kavet na kale chunglang jeng seh bou katha nom ahitai chu. Ole, kalbi khat toh van kikaldoh an vana, Pakai kimu le kati jeng hi chu. Ele, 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 ima la um ji lou. Kei lou, kahung kipah doh phat na, che jouva hi, tun Pakai nangin nei sil theng, na gamtheng a din melma dou tang, kasim jou, kasei ho, kachonse, kaphon jouse, chunga chu, hicheng kasohdoh jou jou chu kakipah na hi, lei, van gam bou chu kalung kile na. Ni li sang hita chu ka um chu. Chujou va ol ol a hung thip jep jep a, ka lunga chu ka kihetna ahi vanga, ka mai le le chu ka thip ta chu. Hichan chu, i khat evangelist, ka nu missionary khop na, hung um lai tah chu. Hiche masanga chu, crusade a ka jao hi a. Chujou va chu missionary, khat support mai na a missionary a chu kei jong ka che le, ka ti. Hile, ipi ipi chu ka neh lou dinga um am ka ti pa. Evangelist pu na sei chu, ipi ipi a na neh am, ati, achaina chu doh chu. Ka ti ka neh ta hi de ju jong ka don. Ahile, kuva jong ka neh, khaini jong ka mum, churup jong ka chep, ka ti le. Chu jouse chu, na kitep ding ta, na kitep ding. Hiche ka bol kit talou ding ti, na kitepna na nei ding ti na. Cha chu kitepna ka nei a. Ahile, tuni geiya hi, ka ngaito a ka le kei, ka dammo phat laiya, Pathen in, Pathen a kona kitepna ka nei chu, ka thi jongle ka thi kon jongle hiche chu ka dalha angai tapoi, ka thipi ding ahi ka ti na. Ahile, keima hat mong lang, Pakai a din lhasam eng lang, akin bol ta hih jong lang, jol jou hih jong lang, ei lungset ei lhandampu, lhandam ka channa pa chu Pathen loupina ei chansah a, ka hinkho, hinkho thah mel kidang tah ka mu hi, koi, Pathen loupi chungnung pentah, Chapa Pakai Christa, ei lhandampu, henga ka kitepna chu. Iti chan jongle ka pai lou ding, vangam ka che tokah se, leiset a ka chai le, ka pai lou ding ta, ka kitep chu. Chan chu hi.